Un poco más de ella. Inventa un ángel y cédele tu asiento a la hora del martini y de las prisas, en esta plaza con más bancos que palomas. Busca luego un nombre adecuado a tu impostura y escáncialo con devoción sobre su pelo, evitando una caricia que rompa el sortilegio. Disfruta así el instante que brinda tu osadía y no abras el periódico ni consultes el reloj. Dos hábitos tristes y fuera de lugar ante un escote de alas blancas que te observa con la atención de quien afila un lápiz y cortés alza los ojos cuando al fin se descruza con esa lentitud que solo tienen ellas. Quizá se llame Lola, tiene un lunar, una bufanda y no volverás a verla nunca. Sigue leyendo, se trata de leer unos 5 o 6 minutos. Okay. Yo te digo cuando ya hayamos llegado a los 6. Esto yo lo edito. Entre uno y otro hago una pequeña parada. Sí, el tiempo que tú consideras. Okay. Yo no traje los acantilados a este páramo de sangre. Ni forjé las noches de tormenta que me dices. Ni puse viento en la cerrada mies de tus entrañas. Yo no elegí ser el primero en navegarte y surcar tu cuerpo cada noche como un río, bebiendo amaneceres que no me pertenecen. Yo no subí las cimas coronadas de tu cuerpo, ni bajé a sus profundidades. Yo no busqué la deriva de tu sueño, ni tengo 100 años para darte. Yo estaba en mi camino, sentado con la tarde, y tú pasaste. Porque a estas alturas, si puede la juventud adquirirse por contagio, ven. Desnuda mi pecho de flemas y de fiebre y ponlas en la calle como un perchero roto, mi boca entonces con los sabores renovados de la menta. Si la frescura es por tanto contagiosa, pasa. Comparte mis tazones, la prensa y sus esquelas en este borde donde escribo. Si ocurriera, como temo, que puso el tiempo su vacuna, si constancia tuvieras de esa certeza lamentable y apenas quedara el aseado remedio de una sopa, tutéame al colgar y ni siquiera vuelvas. Bebe y vive cuanto en tu saldo pongan y nunca te lamentes, nunca, al fundar una ONG con nuestro nombre. En voz muy baja todo. Del cristalino al pubis todo es calma, que se altera cuando vas del mentón a la rodilla y de allí a la planta descalza de los pies consecutivos, el izquierdo y su zapato, el derecho y sus temores infundados, para volver fémur arriba al ombligo proletario, a la cintura esquiva, a la médula espinal sin coartada. Cuerpo anatómico forense, a minuciosa autopsia, sometido y consentido, con otra copa, la música sonando. Desde tu corazón de ayer, así cruzamos juntos las solemnes avenidas y los campos, los anchos días plenos y los años miserables, la fiebre y sus salones, sin caer en la cuenta de tus cuentas y el futuro más cerca del pasado, cuando entiendas que la vida que te falta es entera la vida que me has dado. Entre mis sábanas de piedra no te espero.
hubiera preferido un final con manteles desplegados. Fellini, por ejemplo, y un río haciendo de frontera. Por pedir, y poco pido, que un golpe de viento me derribara un hombro y caer al fin, honestamente, al encuentro de la tierra feraz, entero el labio y haciendo las hormigas comisura. Un fin, como se ve, de los que bien merecen una historia contada al salir entre murmullos, el cuello del abrigo levantado, las butacas tibias, cada uno al encuentro de su lunes, y John Fitzgerald Kennedy, la voz de Marilyn, en blanco y negro. Se nos apaga el mundo. Cine puro. Exterior día. Paisaje con manzanas. Plano general que muestra casi todo menos tú. Ruido de voces que se acercan con un eco lejano de cascos de caballo. Pájaros también, en una rama que no merece el viento. En el centro de la imagen, dos hombres pelean con espadas por su vida, todavía sin deudas ni títulos de crédito. Y en las butacas numeradas 7 y 9, pasillo central y terciopelo, lento zoom con música de piano, mientras abres, descarada, el pan de la merienda y de tu falda. Cata apresurada de Silvia Eliade. Golosa, balsámica, envolvente, fresca en nariz, fruta roja, con un recuerdo final de monte bajo, de nuez moscada y juventud perdida. Silvia Eliade. 3 días en caserón de roble con jacuzzi frente al mar. Cosecha del 82. Reserva ducal. Ávida boca para tu dulce cuello embotellado. Thank you.